murobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mancho muligere bwegeta seni kya Ndizi TV nabwo obwansugo mu gusine kinga kingekera ngo kwariga ni meyo muroberi obwo komenyo kuya rabuno no muroberi otokumira nabamanyi abanyagetari batosemya manke goro iye cinchera cyo komenya buyake bokenu naritko rero meyo muroberi ni mbwate omogeni ekeronda ito cyo kwanira igoro yo korenda amaute cinchera kinyinge asumubere na kiningi nacho tumanya mono ninki yakoreta amauta ya igasumubere na mono cinchera cyo kuyarenda no buyabwo korenda mautaya igaiga bono mwanchi muri ngo kwariga nya somurobero obeko gusanga na intwe wika omwere eri tobeto gosemigwa amange ekerongo kwenyera buna sensemo ya Facebook nabako gendera gotonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyora wetera Ndizi TV News eri togendera gusanga amange ono murobero koretwa sore na inche Evelino Sero ekeronte tekoira libagaria bene eri omwariga no mogeni gweri tkoria rero atumanyiri etariaye na nene ase agutoka eri togendera gusanga amange amonere. Karibu sana mogeni. Navuko kumanya umwanchi muligereria maritao nase ugotoka mana. Okay. Asante Evelyn. Asa marita nguru kukerubu onchangwa. Inchenomo ninas asenya gitari yetu Oasis specialist. Eyuere mate after KMTC. Abuno ngokorera asemono ensemo ngokorere ere kodil na mangana yechi cancer lakini asiri tukoria rere tu tema kurigereri amangana ye maute bono amaute are agocha ne chinchira chinyinge anene mono amaute agocha nekero kwa nyorire nga infection kwa nyorira somubere abekoreta bunige tunuiga kweyagi ya rosiriote ama utanda agocha baby nabo konyore ajali gosoumie gosoa kerense ibine bibinte bingane na mono bikoreta ama utasomubere bona mautaya amange mono agochacha kero mundanya ole bune ajali nabakubutuko kugoro ya rosiriote abagwa kirainse omotu oniaroka rosiriote oyo ndi nabo bakurwana nabantu bamwabo onyora ngari oteri akira somubere abandi barwara akeiga oba asinya gitari okurara ukungase gitanda onyora riote asya sakurara moronye takonyara kubaga konyora ke yerengia abandi bono nabana gusabanta abanne baya karo monta yironyora riote bona mautaya natakeire arindu na nene mono anyora oborendi obuya egere taleta chi complication asomubere na mautande ngo chare ko asa maroire na bono bureri wisukari bureta bura maute neri hoteli garitare ndiri buyangoreta riri abo muchando na bono muntu ikero buturu kugoro asengencho yeri hoteli ritari korendu kuringana buna riga neri korendu bono ainara mautu turabe to kurigireri extensively koru nagocha na kitu kunyarinda na ndi na ki to kumanyangari abwende egerendi basakoreto muchando oyo rabe woko leta chi complication na bono ko buturu ko woro ose komenyanya gitari asama tukara mange ambia mana daktari kwa bere ko kwana igoro ya maroira yakoreta amauta asumubere buno burero bwesukari na maroirande ngikero kendora tebege kogerekero umuntu abwate burero bwesukari go samaroira yabuto ere ari like konyora amauta umuntu bwate sukari anene mono korana se abantu bawo batwara maroira ya mono nabantu bwate myaka ya chire anyake bona abantu abekero batwara burero bwesukari anene mono mbali ukabamanya kuikira maybe umoroire umungi nabona osomugaka inkagari ono konyabona abana babo bakinire bali bukase chinka o maybe umungi no akiranse bosaigo bawo chikubumya kiyagitari abaroire bakumurigereri banyoranga uburere bw'isukari mbororo bono uburere bw'isukari maybe bono liriagu akautenga achigacha liyo teri lirege karire karitare kubwena
ulirwari babika amariogo ene nyagitari yo chikorigeri onyoranga ndireka kubwena bona ri hoteli iritakiri ri aligireri kuna abanyagitari egereri aba cared for mpaka liaba gwikiranga liabwenire egere nduikira kubuturukuru kumungino yo gusomoga koyo eba mbali no burere bwesukari mbano ireki na indekero kenda ko ngagete no nyoburere na igura abantu batano no muntu ruwari to burere bwa HIV AIDS burere bobo nene bono kero bwa konyorire ngoreta boli skin condition ekoroku Kaposi sarcoma Kaposi sarcoma yebono ko affect skin skin yacha kagotoroka iga ibitono byaba no kuyagingo bakorekera ibitono byakire kero yagire ngozi yaru lioteri yaba bono ni nenzire yamoyo korete liota somobere eba mbia mono naso bono ndeto cha gukwanira eta ya mauta ya chia ine chigose chinchire chichama amauta yaiga na kera liote na ki liko bwena to chakane liote usina somonte yagire otwarire na kero kende ngonyorora abantu mbaro timaiti nkiye kogera umuntu abantu bando nabo umuntu akweya yiga kwanyora lioteri ya eri ya chira somobere ande mbaro bado skin yabwere nkiya konyora mbari ko nyora mautera isi ono meta so mubere kero muntu na tongire na nyasaye umubere uyoiga reaction nora react uchi asegento teko babuna inchi nabona umuntu akorose namagena iga ochaka kweyagi okweyagi getoni kia babuni kia rusi ngozi ake kwanyora ya randrasi abwase iga ya rosiri yote oni yiko kunga yani umuntu abako react to something iwe maybe nige ntari kusegento kia mwara kusegento kia morura kia reta liote bono liote kero liachire umuntu atakira onye yagi yaba abandi bana bako yagi akego obimba keiga nane mambe kwanyorobere buya abandi be yagi babuna bakuberuka eyuere bono totebe nyamo abantu bagukiruka nyamo lirasike usigeito bono tware nyamo ubimba bono yagiye kegetambe kyarosiri yote bono kero yabeire guso abimbire atakire oenda se abanyagitari usaho cyasinya gitari to ya Oasis twamurigireri twamubekera mario ago prevent okuyagikori na kubimba egere ngichikoleta bono ngichikoleta infection ya gwetera seri hoteli yeba eri yote kero umuntu yagiri gusale allergic go cia sebinte bine ndagera okera itiro sana iga bintu bya murura ochaka kubimba yeba iri yote rende kero umuntu anyorire injari buna tata yose n'umuyobo nyenyire ya umoro gusiginto kende kya mwarireya ni ribone iri yote bune iri rigocha tutabe kwa ko kanyago sinikinyanya kwe butoraiga muntu kwaru amanyinga kawaida takira kwa amanyinga akeiga kwa bwata kwa kora first aid ya kawaida umuntu atakiro waterera abumono amanyinga taru amange onye guitakiri gosonu kwamenya kwenda senya gitari lakini karo kwa butoiru bono nande mbare bakuba takara butoiru yeiregeka iyo teri gosieka boni iyo takire nga kero kwa manyire nkoro lietare ira matukanga taturi taransa gosieka naiga etakire mbuya orumya gitari ali rore onye no gusona beke chiusi ange ibere usisatu egere linyara ko nyoro kubena kwa bwangu eba na mautande neri uterinde rigocha bono mnachi ajari echi muntu onyore umubaswa no para wakeranse onyore riote bona mariota yo konyora bange anene mono kerara amarioto maitengo nabwate ubware riachire nabuko buturi ngozi yegoro ngozi nere kubwati igapaka ikera riuga bono naro konyora riachire mono natakere kwa admitted nyagitari mu rairo shugulika kulingana na next time riachire bono riririe skin bosana boko kobe kuchiusiga oendeka ririya irire bakenyama iriye ndabuye ime bakariuga inete keronyore obe utangwa sinyagitari wa mariogo obe ko oiru oseneno ene tieta igosonu onye neri wali abuneka live replaced alafu obe nyagitari asamatuko umanye watomuka nando kulikirwe clinic wacha for checkups egere barorenga kina kyobo wene bogenderete eba amaute yoko yakero umuntu asambira ubusena amache gusekende kyamurerega kyamukunire na kyarako ba managed amauta yaiga kirachire maybe amache okuino konge nabo gusamba na amache nabo gusamba no umurero
oni chipikipiki chike koro kwa ni exhaust kena boke gusamba sokoro ibonse to konyi classify ase amauti yokoya ona karo kwa nyori yote yokoya itakeire oende nyagitari asobwango yakora karo kwa yire oko ebintu mbiro gusiria somobere ebintu bibi ko replace na mario ko wasenya gitare bona karo ko mwana ayire gusoma ndo manna ayire erebuya aenda senya gitari anyoro borigiriri bwa bwango ekoranya no muliro ngo musale guchime omo smoke erioki mbiamana erioki na buri kwenda lifungane lisieke chi lungs tanyara ko bagakweya na buya gose nande ase ayire nabe ko gendera ko yuchime ngote abare bone ko gendera usamba uchime ere to bobe bori boro bonene bonire biyo kinya gitari onyoro borigireri bwa bwango egereba to bazuiye kutwara chi complications ekero guto tigarite wasaya mauti yo gusamba ne gento kero kene ngunyari kanere none kero egusenta tebene pigipigi gwate osinexos yago kunire akwanyo radio teriri etritarachi ko beri oteri nene nkobe korabe ngonyoro riri format ya mache nyuma ritaraika ko utoka goseri sabo riri ko ruko kwende ninki umuntu abwente gukora bono kero kwa yire nandi ya familia machari ere buyanga to basa gwata machari kero gwatira machari ase to tebe ninkore maitenka bono tora elioteri tora lifunga bono bochabu bokoba bogoswera ase elioterire bono itakeire onye machari taraba kawateka unyatiga beigo wika wikira senya gitari onye nabanyagitari bakurinyaro bakunyata barusi ngozi eri enchafu barusi no boboli bogendete kurisamba egere banye kolero gosibya na kolisieka egere tobasa konyoro bochabu bolete imuchande ende gwetera se elioteri na iranyarikano taraika kugenda nyagitari ya macha yo ikiri wateka ngikiri ogwenda gukora na bone itakeire omunaye bono kwa umire alia senka uri gento kere kiyaiga kitari bote bochabo obwato gesibe osibe elioterio egere obuchabo mbo basako babo gwikirasi elioterio kusina ndege ndunge basako kwara egere ke gere to bube mono eba okay ndetiragenda sumutu mukego kero tukwira na togendere gusanga mangi mwanci umurigereri mbiya monekero genderete gutubwate me umurumeri obwo komenya ukuyabu no genderete kuri waseri twori rero me umurumeri no togenderete gukwanira igoro yobo chenu gose okurenda amaute twabere tugukwanira gose umunasi biri twori rero oberega gutumanya aina gose chi amauta sumubere obere otena maute ngore twarase cinchira cinyinge ekero umuntu okweyagi egwe kubwatikana ne chi ajali chi achali chi apara gose kubutorwane gentote no moro umuyu na bintu binde obera otumanya naki ekero yanyarikanire muno muntu onyorire lioteri gana kyabwenerete ngikiri yabwenerete gokora nane no berga ukwana unambuyere ekero umuntu anyorire lioteri gakutara sinya gitari eri abanyagitari babe bakumurigereria nako kurigia cinchera cyo kumukonya kuri ndo wikira gumwanchi murigereria ntete turagenda sumutu mukumukego ekero tukwirana ntogendere kuigwa amange nacho tumanya mono ngikiri otabwenerete gokora ekero yanyarikanire watwarire eliote akolengana na keria kyabake koleta elioterio ndo mwancho murigere banekero twakorera umutumoko tugukwirania century ya bene ritogendere gosemi wa mange igoro yokurenda amaute karibu sana na inde daktari asante twabere tugukwanira kero kende nabere kingorora ngari amauta mange kero kore gosekero umuntu atwarire yote ngoranda bangina bata na musibi na machi echumbi amacha murero ne chumbi ngiora kwanire gorenga neyega ineke mana watebire bono maite kero torenga gari
kubona bangina abo maite kuruba bali gukina chinga kichabo na indine chinga kichabo no to guchibekani iri population ya renkenga abante barenga bake namaroira arenga make ase chinga kichiri cya maega bono barabumbana lete gukora amangana yuko shugulikira roborire bonde wensi engencho ya kenyumba ose engencho yanka batirende kurigeria seboniga abantu twabira abange ase society bono amaroira kirara mangi ayande no yengo kunaiga achire kwanyanyorira so gukuna woka ayande gukungusa no nembe yoka kwanyanyorira asingenjo kuna tomenyete chinjira tomenyete ni njira ama abantu bono twanyari gutara chinse ao mayire twaleta kurwa chinse chisiko oso muntu tutarero tutigira uborwaire bono amaroire ke umuntu anyorira riote anene mono koranga abandi batanga tiaturasibyo umuntu yiga amachini chumbi egera torona kiriote yiko batutarakora kiturayenda se nyagitari nchebuno mo nyagitari ko ase nyagitari yetu na twasemigo ere buyanga tobasa ko kubeka machini chumbi ngane rioto gusibi eko riote litumaitinga mbuareki liragende gusenki kialireta yes ne betia waka lakini to kumanye betie yumbo bekiabwate ya tiga serio terio as ekidonda ya rosiri bato kumanyanga yabwate bube bonde buratiga serio te lichikoleta muchandoro mungao bono omachine chumbi tingo advice umuntu ndibwensi akore kuritumeka nganero first aid okorase eliote lebo na kiro kende kare yarikanire buna amautaye umuntu twaririyo totebe gusina sambu negento ebintu mbiroro ngo bakote abantu bakora kana buna tubwentigo wosibari yotere na gitamba usitubwendere tikobera ngenase umurerore ase liberera liringerire na kiriberere riri affect eliotere bono maite karo kwayire umubero abwase kwayire ko ba ngo twalere ngobera bit sensitive bono karo ya very sensitive o otebunga to basa kobera se liberera riri nyinge ekora liberera liga eligenderete ko komento koya ase rioterio bone takire kwa wa kole kwende kwa ba bunorio ogwa avoid ibintu bune bibira go sambe ose ko bigo kubeka ase kutwara yani ase ko babunori urando utakire koreto muchando ndasirio teriga bone takire mbuya none karo kwa yire tutakiringa utumeke nande gento maybe amacha go samba okubia se kwa yire etakire onye na mache utumeka mache kwa igorere tap amacha ko genda inse kwa beka seriote ayuara makindu nero toro advice first aid ora kore otaraika senya gitare ko shukurikero na seriote ri umuntu no bwente gwaka kento kende una mafuta iga kende yonsikere oili ya munyagitari ataragote bigento takire waka to basa waka kende yonsike ko nabora kigento nabora ka mafuta ndiga anyore nga arusiri no ni chinyama irale tumuchando kerora no ifumbira soe gabo ose muntu ndaitega akware osomo rabuwa class na ndo beko buchabwa serioterio oni takirio beki kende yonsi takirora yani oriote nyo tete ribene bwangu mbiyale ro munyagitari akwerio gorita takire ko wendi erioterio tataragendera mutu daktari tima itugose maybe bintu mbiro twatikire isko na ndebi koreta amauta somubere egento ndatebe bono ase kosemia abantu obusafi bwaitu bwa kenyumba no nga totware umukia soko daktari ndete tutarachi gukorera so basemia ubuna ndete ochigote yo mwanchi umurigirire yabwo mwerio kero kenda abantu mbarabo konyo bagokoreru operations bakumanwa ekero umuntu akoreiro kumanwa kuiga ngo twarare riote bono buna asaba subati ntu tokuibora mbali bakwenda banyoro umwana kawaida mbali bawikira wenda konyoro umwana asenjira yo kubaro kero umuntu abariru konyora riote eriote riga
bono ke bunyagitari intu na togo kero twakorera abantu bo bari obo kera bari buna rero etoko mwachi wikibere aira na senyagitari turigeri na kiri hoteli rire yatwarire amaira yatwarire yachakire gosiekana ndibwate o machiga ekora tokoria chiwikibere ege tunore kumanyanga liasieka ngeka kigere gosieka egere ndi basako koro kinchira yo koroka nanga ndire tuboroira sense meyo wono kubara ngoreta kore riote mna kwaboriri lakini riote rigo munyagitari ngo gotebyarenga kuna twakubariri riote riga iritakiri kwirenga kigete nyare koro kyo kubwena okubeni ko guchaka richaka gosieka ichaka ko bawniria riachakire kuuma ndirigo sokino na mache gusamaira andi ndiritakiri riberi kugwatia ndagitase uko baru kwikira umuntu abari ngo sonwari chiusi chiribonekera ikera sakurusi guchiusi chiri yo tervingo chirire lyabwena pigose bono ase bono buna amangana achire ase omborwaire bwachi obo asoborwari bwo bwachinchiri abasubati kero basoniru anene mono kero bakoriru uko barwa chiusi to gusona nacho nchirigo chechiarusigo echiro serious engenchogete karo chiasonire chigo chiaba yani chigo chiasirira ase enyama ime nchiri bwati mo chano nga chiatigaro echigo chiaera no kubekeri wa kaiga diaera abo chiusi chiarosigo nga karo chiasoni ntakiri chiarusigo bono chiko bwena chiabwenera neri hoteli ringo karire lya bwena lakini onya naso ko baru maybe okogoro iga kwabekero sine chuma chiusi chiringo chichesiko echichengozi ya isko ga igaso wasoniru ngurusi gukire karo chiarusigo mostly chiko around amatuko ikomiga 7 to 10 days kero kwa wikiria matuka yungo chore chiarusigo egera nchisirira asenya maime ekara kero kubwena nyamerie kubata yabwatana bono ukachirusigo njisirire nyamaime ande kero guchibutora egera torosi rioterinde ndikiri umuntu abwente gokorekera arasenga gari atarachikwira nasinya gitari kero yanyarikane buno korero kubaru kuiga usuniru bindo kibiri abwenerete gutiga gokora wavoid gokora bimoretere mechande mengi bona nene muno ekoringana ngai obwateri ote bono nyena sokogoro onye no musacha basacha mbanjite kurabia kugenda mugondo na no kure maiga bono kore ngano bwateri oteri gase okogoro kwao netakire urinde sana tobasako ko kweyaka nande eko no ekwanyote kurwajari nana bore ebetira minjuri nyore yago korire kiyawaki boneta kira asenga kiyo otebiri uraratimuka to batakiri okora kigasi chindito kiranya yakobere to muchanda serio terio ebon bono kero kenda mauta yagekero umuntu anyorira mauta naro konyora aramanene mpaka nona yagekero kurigererio batebiri oteri ya chirare amauta yagekera berire aikira sekere ngo bwiki ngo cyare affect any parts of the body bone kubwati ase rioteririre bonto tebenye nasenda karori abeire rinene rioterio nandire taranyora uko rigereru kwa bwango anene mona sikinyagitari bona bori koreta umuchandase ase ebimo byanda onye ninda bono totebe isiko ono obucha bulboswa nabo affect maitende yebwate binte binge sana nebwate kurinde kidney ya machi nebwate eliya ebintu byanda mara ononye elioteri ndaba liko bwenwa liye wa mariogo ubo ebintu bine na byoswera agabu onyorenga byaletru muchanda se ebintu ebimo bya ebibira senda onye no kugoro onye elioteri yabere linene mpaka dirikara kubwena na umuntu awikira kubuturu kugoro abakonyora umuntu abwato kugoro komugoringa abwate eliote akabwata ikakabuturu kugoro igeria igete nga ndiko bwena paka bakaroro kubuturu kugoro egere ndichikoleta muchando mungao mbia muno akero kende tumanya ngo bintu byonse biri umuntu abwenerete gwetanga kurwa anene asoko kagera biribi kagerete koreta amauti asumubere biri umuntu buna mwanya abantu abwente wetanga kurwa elio kutabasa konyora amauti asumubiro okay intubona mnamanya abantu tugochaka nare tugochaka no busafi bono intu etakere tubeko busafi number 1 obusafi
kero twaburigire iri buya ngotanga tori bintu bingi birage bikoreta ubuchafu ase na mauti twanyorire ande nande enyencho ende turabe tugutanga bono nukuya ubuna abana tokiturinde sana mbanyara ko babakuya onye na mache ari riko mwana atakira ari ndubuya tanyoro kuya no muntu monene chiajari ngo bachiji tutanyara gukitanga etakire tobe akiafuno nase chipara na tugutambuka ntonyora chi mu basakano ya para egere nto basakonyora chi e mauta asumube kero munda bwateri yote kero kenda chirinya gitari ngo bekerware plaster polita plaster kero munda chirinya gitari ngonyora ari uko gusibigweri otelio bari bekeriogo na kolisiba ingencho nirigo chari asibu na ndiri gusibu naba abanyagitari bari sibi babekeriogo banyesiba bafunga buyanane bakwari tukokwirana ochekoli bachekoli rigereri ngoli sibora bari gosinande bakolisiba nainde onje gigo chikabekera umuntu ateba gose kwa nyore gosineri yote gose nasukuguro mete buna umuntu lubwenta wesibikira rituko what happens yake konyora machari gosinari wesibi gose ngokoro gasi na gose bicyanga gwa machari ngunya gukunare rioteri bono gotebe gu kero kwa nyori rioteri asibi gukurunya gitari ara gitari baro gotebe netakeire oire chingaki chiba hotelino asai wasibi tawaso kuna machi ke ekora gasibete machi tawaso machi to ko to kuna machi ka wisibi na bawo kuna but owa avoid macha mangale macha tawaso swagari ino ko tanga to nyoru bure bonde wetrasi hotel na wota bota mama na dress ni kuma kabenda ko bega changa kudina sabla eri ona se dressing nero nitakire eri hotel ya covered no ni chiangaiga kero kubeka chiango kubeke yange tari gufinya mono ekora ya chocolate na pressure egere gwatonukire ryote bonete ke kwabeka chianga chire fitting onye na no muswati ubeke no ne yange ngariga onye no musacho kubeke ronye yere ngare onye na sokuguro onye ne shirt egere ryote rindi basakonya konyoro gotanukiwa Mia mana sawo semi ubia kurende ase dageka inse daika yemo ko rigerete ase kamereye na bo kote yumwanchi umurgerege ngana ya mweri goro yo kurenda amaute okay mia mono asiri bageriga oni kingote bya abantu baminto ngo advice abantu baminto gari ase binyoro na ase chinka banyara ko babako twara NHIF ine kadi iri konyara kokonya abantu banyora matibabu arabo ngo asinya gitari cheito bono no ine familia ye ase familia take no mugaka usomongina atware NHIF iyo kabe familia ye asamanga nayo yoborwaire bono abantu baito munyara ko mukorenda mutwara chinjira chingiye cyo komenya egere nto basa gutwara marwira ya gutwara turu muchandasi chi family mbiyamana sobosemi bubya mwenje murigere rwana una kwa igure twabere tobosemi wa mange igoro iyobo chengo se kurenda amaute twabere tokumanywa bintu mbiri bye bitubwente wetanga soko neke una titurikonyora amaute na mono bosemi bogenderete korwe wambulia nga ekero kwanyore na nubwate riote niribarike niribari nene ambuyere kwaba gutarira inyagitari eri abanyagitari nabo bakumanya na kibago konya to chaka ko kwimuke getamukero yo kurenda yo kubeke bintasa mauta yega ibintu kero kende birakwirira yo tware umuchando omonene usigo kwirira konyorano na maroirande ayo arakoretere obokongu ase ubugima bwa ubonsi igono nere buya twerende kurwase emechando use kurwase okonyora amaute ase mibiri yitu ikachinga kichinda sumurobere bwo komenyo kuyani gokoretwa sore na nche Evelyn Osero.